Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, sizinle bugün birlikte arkadaşlar elektronik şeylerden kullanmayan, mızrak yapan, ok yapan bir şey yap. Arkadaşlar kanalın ismi işte burada, abone olayım. Şimdi arkadaşlar adam videolar kısmına girelim. Yok bu değil. Arkadaşlar şimdi adam mızrak yapıyor. Bayağı odunlarla, ağaçlarla mızrak yapıyor. Hadi izleyelim. Gördük sana abi. Taşla çektim sana arkadaşlar. Birazcık da hastayım arkadaşlar. Ben sesini izliyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet, mızrağın ucunu yaptık. Zor bir şey yapıyorum. Zor. Güzel bir park var. İyi küçük ağaçları kırıyor şimdi. Burada arkadaşlar. Boy kadar yapıyor arkadaşlar. Boyundan büyük oldu. Ucun neden deldi ki şimdi mızrağını. He, onun arasına geçirecek. Tamam, şimdi anladım. Tamam, anladım. Tamam. Daha var. Gidelim. Ne ateş yapıyor. Duman çıkmaya başladı. Evet, tuvaletim çıktı. Şimdi tuvaletim üflüyor. Evet. Tamam, ayakta. Evet, yaktı şimdi. Yaktı. Bayağı yaktı. Bunların da hazırlamış. Isıtıyor. Ya da yaptığı şey sopayla Ramazan gövdesi galiba. Sivri yapıyor. Kırkın gibi. Yaptı, şimdi atacak. Bu benim için. Bu annem için. Bu babam için. Evet, hedef de buluyor. Bu annem için. Bu babam için. Bu kanımın için. Bu kardeşim için. Bu babamın için. Bu babamla da geliyor. Bu annem için. Bu benim için. Bu benim için. Hop. Gönder. Gönder, gönder. Evet, evet, evet. Unuttum. Babam vur, vur, babam vur.
arkadaşlar birazdan da My Cup Pocket Edition videomuz gelecek. İzlemeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar ok yapıyor abi. Yani evladım öğretmenin ziyaretine insan bu kalıpta mı gelir? Babacım Sevim öğretmen akademisi var. Evet arkadaşlar bizim de çukur vardı. İzlediğiniz arkadaşlar cuma hareketleri yapmışlar arkadaşlar. Cuma hareketleri gösterdi arkadaşlar ama siz görmediniz. Gözlük falan her şeyini her şeyini göster. Neyse sıralamını izleyelim. Ay ne oldu? Oh evde arkada duruyor. Kendisi yapmış galiba. Ya da bulmuş. Ya yaptı ya buldu. Şimdi gövdelerini yaptı. Şimdi galiba o gövdesi. Evet. Şimdi kırıyorum. Sesini için yapıyorum. Nerede? Ağaç buldu ağacı galiba soyuyor. Adamın dibi ya adamın dibi. Evet. Fırlatıyor şey yaptı şimdi galiba. Şöyle bir saralım. Tamam buraya bir saralım. Bakın şimdi uzun şey yapıyor. Evet, abi şimdi yaptı. Şimdi yolla babam yolla. Yolla babam yolla. Yolla babam yolla. Üf. İyi vurdu tamam. Artık. Vur babam vur babam vur. Vur babam vur. Tak. Vur. Oha çok vurdu. Evet şimdi saralım ya çok vurdu. Tamam. Hala vuruyor arkadaşlar. Sabah oldu hala vuruyor. Galiba bu video böyle bitiyor. Evet. Güzel. Şimdi ne yapacak bakalım. Vuruyor. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.